Oro sit-in demonstration khaimani wngkha Roman script no twiwi, tani himle chini Kokborok no baksa busu Bengali script bai khaidi hinwi samani tongo. Hwnkhe chwng tabuk nai naidi, Bengali script jodi chwng swina thangkha hwnkhe je chini phonetics wng porimani labio dental hwnmani a khorang kwrwi, like pho, pho hwnkhe sakani bo bai tolani khwchwng nangwi je koplomani a pho se. Hwnkhe chini oro khe sakani khwchwng tolani khwchwng nangwi koplomani a pho se phaio. Hwnkhe chwng bai khe swimanai chini Kokborok to kaisa tonal language. Hwnkhe chwng jodi o nwng Bengali script bai swinai thangkha hwnkhe nini kokni khorang juda wng thangnai, nwng bai khe nwng bono accept khaimanai ba. Hai de ba na, hwnkhe tei nini naidi school rogo bo naidi, chwng Bengali script bai swinai thangkha hwnkhe chwng Kokborok bai, mane Kokborok no Bengali script bai swinai thangkhe swimaya wngo. Tak chwng bo, chwng Bangla mano ta maya wngnai ba, haphano chwng Bangla bai Kokborok no swinai khe chwng swimaya. Tani bai kothin tongo abono belai no. Hwnkhe tak nwng English medium o tak CBSE o jodi Bengali script bai nwng bono khaikha hwnkhe, borok to Bangla bo kwmaya kaham khe borok bai khe swinai. Hwnkhe nini Kokborok nwng swijak sanya, bole nwng garage bising de dai tongnai tongo, bono nwng tisawi rokha hwnkhe garage bising de mungsa chole jaya hwnkhe bai khe thangnai ba, kok kaisa thwi thangnai bole. Omo tai no chwng Kokborok ni bagwi chwng Roman script no nango, tabuk jotono college o bo Roman script bai swiwi tongo, jotono chwng swilainai, chwng Bengali script chwng maniya, ba chwng yachakya. O tini o achukmung no bo jodi se wngya hwnkha khe haphang rok jodi se na paiya khe haphang rok kunu kaisa kok kwchar ya khe bwskango bo bahai rok no jobab bisi taisa start khai phinai. Chwng chini sir song tongo, chwng borok bai kok sawi jodi tabuk wngya hwnkhe bwskango teisa yapri ma selainai kotor khe. Center tongmani. Aro chwrairok answer script swinani chengkha hwnkha khe teacher rok phai borokno mana khlai phaikha. Ei, norok Roman script bai answer swi manglak, Bangla script bai swidi. Aro kok banglaikha, baksa baksa chwrairok kaplaikha o jagao, baksa porikha riwi se manliya. Hwnkhe o je chwrairok je fail khlainai, kaisa subject bai fail mane to borok board ni exam o fail. Boni future ni kok sabo uansuk? Kebo uansuk? Hwnkhe sudu aro simiya. Borok kathalo bo ahai wngkha. Chini tani khobor sokphaikha Champaknagar motwi wngkha hinwi. Abono chwng CBS, TBS no romkha. Chief Minister no romkha. Director of School Education no romkha. Borok kebo gosiya. Chwng kebo bada mariya hinwi sao. Aswk khlai tatal kok sawi tongo. Hwnkhe abono no chwng joto political je leader tongnai. Yang 67, 67 ni yango 23 ya bole, 37, 33, tai yango 23. Tar mane wngkha 56 years. Hwnkhe aswk bisi kudukma wng thangkha. Tabuk bo chwng kaisa chikonsa kaisa issue. Script issue. Ani hamjakmani kok, Kokborok. Bono ang twma swithai bai swinai, abo sabo sanai? Abo chwngse sanai bwle. Nwng phatarni borok sanai sabo? Who are you? Who are you? Nini kuno adhikar kwrwi oro kok sanani. Chwng Kokborok sanai, chwngse thik khlainai, chwngse decision nanai, chini Kokborok tambai swijaknai swijakya. Aro chini kuno expert ni kuno dorkar kwrwi. Kuno tai commission ni dorkar, language commission ni dorkar kwrwi, script ni kuno commission ni dorkar kwrwi. We require no further commission. Chini muchungma twise Kokborok ma swijaknai. Am bagwino chwng kuthum laijak. Norok teibo saimano, i bisini, taklai bisini, March ni 18 tarigo. Tamo wnglaikha? 12 ni exam 18 tarigo wngkha Kokborok subject ni porikha tongmani. 18 tarigo tini oro kuthum phaimani. Abo tamno phunuk? Abo tamo phunuk hwnkhe Kokborok ni bagwi, Kokborok sanai bosong rokni borokni bwkhao je kapmung, o kapmung bwswk joratwi kuthuk, aboni proman se tabuk phunugwi tongo. Jani jani sakni gari bhara khibiwi nai, Omorpur ni simi, Sabrum ni simi, Dharmanagar ni simi gari reserve khe borok borok phaio jani jani khorcha bai. Chwng keboni chubanani moto jagao chwng kwrwi. Chwng borok thani rang puisa khang khangwi se oro sit-in demonstration achuk laio. Norok saimano, i Roman script for Kokborok choba tini simi bisiknwi swkang khajakmani. Tamoni bagwi hwnkhe Roman script chwng sanai tongmani tabukni simiya, 1967 ni simini chwng Roman script no sanai tongmani. Phiyaba 1960 ni simi tabuk 2023. Hwnkhe ayango 23 bosor, yango 23 bosor khe bwswk wngkha?